0. Ambalmo anyakuma. Abalmake Clément Mamadou Dambélé Mangano. Kabo kapuma dolase Omabi. Ukuma imbe buli kalafili nata konyoka. Sabu nyina uya sanflay. Anfar la nyanga ka jokulu bado sigi. No jokulu bado ko CPC Maliko, Convergence Patriotique pour le changement au Mali. O jokulu ka wole blale ne ma anga parakara jume. We anga yala jamana kono. Rasa kamalon felado, kamalon tablo do, kamalon ka hamina ko do. O kofe anga soka chebo ke no chebo karani no okera afrikalo kleshigi bonko yamo. O kofe ana na barawre ke nu ba fuma ko batisero na yo ka tonsiki. O ton konna la chebo demando bala. Mutaka Talbola, Moudou Sidibe Bola, Amadou Touré Bola, Général Moussa Sinko Koulibaly Bola, Moudou Kone Bola, Hussein Amian Kino Bola, and Nere Clément Dambélé. Hakina Minkera en fait au Hakina au CPC Reka Tabolo de. Oui, voilà ça, Anga Franyonga Sabu, Anya Yekafo, Malitisika Jobi, Makelefe, Anya Yekafo, Parti politique, Klitisika Mali Jobi. Nanano Chebo Ulu Franyonga. Anko anga nyuan debe kala fi ko ndala na melon ko wole o chamanye fene ko kanido ka franyonga wala saka makilembo o barani barano kote sabu die do sigile suma na ba so do suma ki jokile ko o koro ka foko do to ka je a die ko anina ko akilongo ka labonke o barami no kera o kuma sila CPC Maliko chemwa no bureau national kuma bole ka bi anya kilina jagaboke ko soro ka fo ni mi yere bâtisseur ko kuma la sila no porte parole ka fo ni ka je nga kala fili ko nyina ngana ke candidat bi wala saka para no ga bâtisseur mo goma wala saka an tableau no baya wala saka candidat to mo be ka sika para no ga ofrema ni mi fene be fe ka je atako wala saka franyonga anga sika chebo kilinira na masika chebo kilinira anga sika dogo anga chebo tala ko aramade ni be ko gelen ke iba nyeshi e folo matukuni aramade ni e fen ke ni kira anyema ita ni kira kuma sila baga e be folo yerla sabu anyoro fo ame mari marani Dambélé ame fa politique ni yere doyen ka politique ni chien akana ke kuma dumani mi nambo ke kaba nan ko re kame fa Mali ka chien fo Mali nan ko re ka fo Mali ko CPC Maliko tablo o e ka Dambélé do politique la abe ben ni ko nana chu anka ka gela to a misali a folo ka bo an yoro ori kama ne balmo ne sona CPC ka laɲini kɔfɛ ka fɔ min ne ka kalafili ɲina min ne ka candidature ye ka fɔ n bɛ a bɔ a ma mais senbɔ ala siran tɛ dɔwɛrɛ tɛ fo wele min bila n'a ma ka fɔ walasa bâtisseurs ka baara bɛ se ka nɔgɔya walasa an bɛ se ka taabolo ɲuman sɔrɔ la walasa an bɛ se ka an sinsin bere sɔrɔ la walasa malon ka laɲini min ye o bɛ se ka sabati fango baara de kɛ n y'o de fɔ n ko n'i ye dɔ jalen i b'a sɔrɔ dɔ y'i goya donc ne ye n ka candidature bɔ a ma ɲina n ka baara tɔ bɛna kɛ jumɛn ye ɲina o ye ka bâtisseur mɔgɔw dɛmɛ n ka baara tɔ bɛna kɛ mun ye o ye ka bâtisseur mɔgɔw sinsin n ka baara tɔ bɛna kɛ min ye o ye cɛko min ma ye bâtisseur kɔnɔna la k'o dɛmɛ walasa o ka kalafili la sabula ni o ye fanga sɔrɔ o kɔrɔ ko ne ye fanga sɔrɔ ni bolo sinna min ma tari an cɛla ni minnu bɔra n'o dɔ ye fanga sɔrɔ o kɔrɔ ne yɛrɛ fanga sɔrɔ sabu an bɛ baara kɛ ni hakilina kelen an bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn hakilina ye an y'o bɛnkan min kɛ n'o ye k'a fɔ ko cɛbɔ min n'o yera an cɛla an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen d'o ma tari hali ni cɛbɔ caman bɔra an kɔni bɛ hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ baara kɛ nka komi kumarasela ye ne yɛrɛ a bɛ bɛn ne yɛrɛ kan sen bɔ walasa baara bɛ se ka nɔgɔya CPC o hakilina min ni CPC o ta o b'a yira k'a fɔ ne ka candidature a bɔra a ma bi nka baara ma ban ne balimaw baara tɔ tora jumɛn o ye député sigi minnu bɛ nalen an bɛ ye o la baara jumɛn b'o kɔfɛ régional minnu bɛna kɛ kalafili fɛn fɛn bɛ nalen tuguni CPC Maliko sen bɛna y'a bɛɛ la o kɔfɛ tuguni kalafili nata fɛn fɛn bɛ yen san nataw kɔnɔna la an bɛna an ka labɛnw kɛ n'o ye 2023 ye fo ka taa se o ma n'o ye président sigi nata ye ni ala ye sini kɛnɛya di an ma an b'o kunkɔrɔta an b'o ta k'o ɲɛsin maliyɛnw ma sabu anw maliyɛnw mana min fɔ anw bɛ sɔn o ma sabu an b'a dɔn ni min sɔnna maliyɛnw ta ma bi
sini malon be sokore tam wala ni climat ka candidature jora yampi kamalon befu amu ni ne deme amu darande la amu tukurande ko ka fo alisa amé baraki no fe sabu mali bara dante klikri mali bara dante candidature kili mali bara abke dana ko no abke wati kon nala abke ni tableau fanfe donc amé no bolo amé barake ni be o ka blala do ko barala shuni kli sabu ni nga jina tike takko di aw mali oma o ko so waniti nkanjile mafiu aw mali oma na mi fo amna tasrami fe ne rek to le fe ne bal mo mali chana muso demse ali makroba mali kono ali mali ko ka foli bla be ka fo ani chaba maliala ay dana min danka alisa o dana amo waliya ne re dana min de aw ka wala sa amo dana waliya alisa ka damni sisana fo ta sasi ama antna tike nyona sabula antna galo tike nyona antna lawu futa nyona antna jafake karani wudi awma sabu kandi campagne mina damine amina campagne ke bâtisseur mo wu deme alisa wala sa amika mini ni marano ko ka fra nyona so ko sinzi o ko fetuguni anna labe ka CPC ko to bunya ka CPC ko to barka ka CPC jama to chia sabu amba don ka fo mali marali no o chien mali marali no be ke dameka mali marali no be ke horayaka mali marali no be ke sranymaka o bara mi mambulo fo animalien be ka jeko ke sabu anyo fo mali te mara ko ba mali be mara animal on chi ko fo ko barka da ka fo candidature blali ma don ko no te amma no ni ma to mina o mun be amma no o rema nganga don ka fo machite mali sanfé anga do ka fo machika na fatina ye mali sanfé anga e ka fo machima musani mali koso ni climat jiranga candidature ko mali on o bunya koso ni climat jiranga candidature ko sabu on le krita fa de ko kanda kili ko ko yira on ni climat ni sebo wala sa amsika franyonga wala sa amsika kilo ke kili candidato mumbe pâtisserie ko nala wala sa ni mami fina sona o fina na isebo ka anga franyonga anga tata bulu kini fe ko bunya la sawma ko kumata la sama ko hake to yini aw fe ka fo ami no ngolo ami je kam mali kla to ko mali ka boni fembe ni kumene ko me fasi awma hake to bin ngam sel ala merci beaucoup.